ya, dan mereka sedang beraksi sekarang ini dalam game yang ketiga ataupun rubber game. Kosong barulah kedudukan berubah. Mata yang pertama bagi Yang dalam game yang ketiga ini. Jelas dalam game yang kedua tadi Yang begitu lemah di sebelah kanan gelanggangnya, dan kesempatan itu digunakan dengan sebaik-baiknya oleh Ardi dalam game yang kedua tadi. Tapi Yang sudah mulai menunjukkan salingnya yang sebenarnya. Balasan yang cukup keras ke baseline yang dilakukan oleh Yang 3-0. Keluar di garisan baseline dan balikan kepada Arti 0-3. Dan kali ini Yang terus menyerang dengan pukulan smash yang kencang dan merebut nilai servis dengan kedudukan 3-0. Ardi terus mendapat kesilapan demi kesilapan, belum lagi dapat menunjukkan perhatian ataupun konsentrasi sepenuhnya pada perlawanan dalam game yang ketiga setakat ini. 4-0 mata terus meningkat bagi Yang juara England dan juga juara ini nanti dalam kejuaraan Piala Dunia. Langkah Yang memaksa Ardi membuat kesilapan. 5-0 bagi Yang. Itulah yang sangat-sangat ditunggu oleh Yang. Lihat kali ini Ardi merebut terus, tetapi masih lagi kosong. Gagal untuk memungut mata yang pertama dan akhirnya berjaya juga Ardi memungut mata yang pertama hasil daripada hantaran berat ke baseline yang dilakukan oleh Yang tadi keluar. Jadi 1-6 sekarang ini bagi Ardi. Raga-raga tadi Yang akhirnya membuat hantaran tanggung, satu sisa yang mudah bagi Ardi untuk memungut mata yang kedua. Tekanan perlu dilakukan oleh Ardi sekarang ini untuk mendekatkan jaraknya dengan Yang. Yang sudah dilakukan oleh Ardi, Yang sudah mendapat membaca gerakan itu. Tepat kesemparan walaupun Ardi sendiri kecewa setelah menyangkakan satu itu keluar, tapi sememangnya lah istora Senayan ini yang dikatakan sedikit tergugah hasil daripada kemasukan angin terutamanya daripada belakang Yang. Jadi Yang dari sekarang ini dengan pukul 2. Terus membuat kesilapan ini. Kita saksikan ulang sayang mata yang ke-8 yang dipungut oleh Yang sebentar tadi. Satu flat yang coba dilakukan oleh Ardi terkandang. 8-2 Yang sudah pun menukar gelanggang.
yang membelakangi kamera sekarang. Begitu mudah satu hantaran drive, satu placing shot, cross-set yang dilakukan oleh yang 92. Apakah Ardi keletihan dalam game yang ketiga ini? Tak dapat kita pastikan sebenarnya. Yang sendiri tidak berkuasa hati dengan sebuah gelarisan yang menyatakan bahwa satu itu masuk. Dari servis balik melihat kepada Ardi dengan kedudukan 29. Kali ini satu drop yang dilakukan oleh 9-2 Ardi, tetapi sekali lagi terkandas. Ardi coba menukar corak permainan daripada membuat serangan. Sekarang ini lebih banyak bermain secara straight play, tetapi straight play. Dan itulah kelapan yang dilakukan oleh Ardi. Dan yang semakin hampir dengan kejuaraan dunia. Last year 11-3. Satu permainan yang cepat dan pantas dan mudah saya kira bagi Yang. Tadi dilakukan oleh Ardi merebut selesai pada urutan 12. Walaupun agak sulit kedudukan ini, tapi bukan mustahil bagi Ardi untuk melakukan sesuatu. 12. Yang kedua, walaupun memiliki kesempatan yang baik tadi, lantaran yang agak tinggi secara gelanggang dilakukan oleh Yang. Satu gerakan pantas tadi yang dilakukan oleh serangan pantas yang dilakukan oleh Ardi. Lagi Yang. Gopoh saya kira Ardi. 12-2 sekarang ini bagi Yang. Hanya 3 masa saja lagi memisahkan pemain ini dengan kejuaraan dunia kali kedua bagi diri beliau. Satu kali ini Yang pula yang sudah luar hantaran drop terlalu rendah. Tugas yang berat bagi Ardi. Yang cukup cantik dilakukan oleh Yang dan apalagi yang dapat dilakukan oleh Ardi Wiranata dengan corak permainan yang begitu kemas yang ditunjukkan oleh Yang sebentar tadi. 12-2. Dan kali ini Ardi telah memberikan mata yang mudah membuat polakan kebesaran yang agak kencang keluar. 13-2. Itu dia, Ardi dapat juga merangkap Yang untuk merebut semula servis pada kedudukannya agak genting, yaitu 2-13. Kita harap semangat Ardi akan berkobar semula, tidak akan luntur, tidak akan patah dalam game yang ketiga ini. Walaupun dia ketinggalan ataupun tertinggal jauh di belakang. 3-13. 10 mata lagi perlu dikejar oleh pemain muda dari Indonesia ini kalau mau menyamakan kedudukan
closing skor 3-0 RB di Istora Senayan. Untuk serangan yang dilakukan oleh RB sudah mulai mendapat senjata utamanya, yaitu menyerang di sebelah kanan Yang seperti apa yang dilakukannya dalam game yang kedua tadi. Sudah 5-13 sekarang ini. Perlulah saya kira RB melakukan sesuatu, menunjukkan sepenuh perhatian dan mengelak daripada membuat kesilapan yang tidak perlu dilakukannya. Kesalahan backhand yang dilakukan oleh RB keluar. Dari kedudukan semakin penting bagi RB. Sementara itu yang hanya perlu menutup 2 mata saja lagi untuk memenangi kejuaraan dunia yang ke-6 ini, dan merupakan kejuaraan dunia yang kedua bagi Juru Brand. Dia merupakan juara bertahan dalam kejuaraan dunia yang berlangsung pada tahun 87 di Beijing. Klik yang cukup baik, pertahanan yang kemas daripada yang menarik, dan sayang sekali apalagi yang dapat dilakukan oleh RB. Beliau sendiri kecewa dengan keadaan itu. Walaupun hanya harus diucapkan kepada beliau dalam situasi ataupun keadaan yang cukup baik tadi, hampir lagi dapat memerangkap yang tetapi pemain yang penuh dengan pengalaman ini, yang kaya dengan pengalaman ini, menunjukkan satu shot yang cukup baik, cukup kemas, dan akhirnya pemain muda daripada Indonesia ini terpaksa juga tunduk membuat kesilapan, dan yang memenuhi masa penamat ataupun game point. Apakah beliau akan dapat menamatkan permainan ini? Dan itu dia tamat perlawanan dalam game yang ketiga ataupun rubber game, di mana yang menang dengan 15-5 dalam satu permainan yang agak menarik dari yang berjaya mempertahankan kejuaraan yang disandangnya pada tahun 83 di Beijing, yaitu dalam kejuaraan dunia bagian persaingan lelaki ini, menumbangkan ataupun menuntaskan RB Bernardus Wiranata daripada Indonesia dengan rubber game, yaitu 15-10, 2-15 dan 15-5. Jadi kemenangan bagi yang dan jelas bahwa dalam kejuaraan dunia kali ini peserta-peserta ataupun pemain-pemain daripada Republik China telah memonopoli kesemua permainan-permainan ataupun perlawanan-perlawanan yang prestisius pada malam ini.